Khuaza ramkip Laihritlai unau hna Lairam Media Group in kan in don hna. Zarh hmasa ah khan LMG palai pawl Halkha an tlawn caah thawngthar kan hon thlah kho lo i nan theihthiamnak lai kan in nawl hna. Nihin hi Nohong ni 23 Zarhteni kum 2019 a si i thawngthar reltu hi Si Lal Hril Vel ka si. Zarhkhat chung thawngthar hun ngai ṭhan hna usih. Tu ahcun thawngthar tlangtar hun ngai hmasa hna usih. Hlukhla Kut kum 2019 cu Conhu khua ah sungsai ngai in tuah a si lai. Mizoram le Bawmram um Laimi tel in CACC Laica ruatkhangtu tonnak Hakha an tuah. LSA General Headquarters Lawngtlai nih Sangau Primary Health Center zohfelnak an ngei. Lawngtlai ah Village Council thimnak ding electoral roll phozar a si. Lawngtlai DC nih meithal chia dih ding in nawl a chuah. A voi 21nak Lai Sianghleiruun Siangngakchia Bu LSSB Kalay Sports Day an tuah. LSA Sub Headquarters Sangau thimnak an ngei. Ni 19 Nohong Zanlei dar hnih le cheu ah khan LSA General Headquarters Lawngtlai hruainak in LSA Sub Headquarters Sangau nih cun kum 2019 ṭangin kum 2020 chung hruaitu thar thimnak an ngei i hi caan hi President Pu C. Laltlanthang nih a hruai i Vice President C.T. Rosanglian nih thlacamnak in caan a hman hnu ah Finance Secretary le Secretary sin in kum 2018 ṭangin 2019 chung LSA Sub Headquarters Sangau rianṭuannak report le tangka dirhmun report hna ngeih a si. Hi hnu ah hin RO sin ah caan pek colh si in thimnak in caan peh colh a si i RO ah Associate General Secretary Salai C. Vanram Dinmawi, ARO ah C. Lalram Hmangaih Sang, Recording Secretary ah C. Lalruat Kim le bawmtu ah B. Laltlan Chung le B. Bawi Than Tluang hna an si. LSA Sub Headquarters chungtel a chuak khomi hi 316 hrawng an si. Kum 2019 ṭangin 2020 chung LSA Sub Headquarters Sangau hruaitu hna cu President C. Laltlan Thang, Vice President C. Rosang Lian, Secretary B. Laldin Lian, Assistant Secretary Van Dawt Hnin, Financial Secretary MC Van Bawi Lian, Treasurer Van Ṭha Sung. Tu dirhmun ah LSA Sub Headquarters Sangau tangah branch pasarih a um. Camdur khua ah Lai Students Association branch thar a dir. Lairam nitlaklei ah a ummi Camdur khua ah Lai Siangngakchia Bu LSA branch cu a dir i hruaitu hna zong thim colh an si. Hi branch thar dirhnak ah hin LSA General Headquarters in General Secretary Lalpui Lian Thang Nget le Financial Secretary Eric Van Hming Chuan hna pinah LSA General Headquarters in mi pariat an dihlak in mi pahra nih an telpi hna i Bungtlang South Sub Headquarters in President Pu Mamawi le Branch Finance Secretary hna nih an telpi khawh ve hna tiah thawng kan theih. Hi LSA branch thar a dirmi hi Camdur khua nu le pa le upa hna nih an theihpimi le an cohlan ning tein dirhmi a si i khua upa hna nih cun LSA branch a dirmi cu Camdur khuatlang ṭhanchonak ding caah le siangngakchia le sianginn hna an ṭhancho deuhnak hnga caah kan ruah i a lawmh zong kan i lawm ngaingai an ti i ruahchannak tampi an ngeihnak kong zong an chim chap. LSA Camdurtlang branch hruaitu thar hna cu President Tlangval Van Lal Kulh, Vice President Tlangval Ming Than Khum, Secretary Tlangval Salom Lalramchan, Assistant Secretary Tlangval Lalhmun Ruat, Treasurer Tlangval Ramfang Lian, Financial Secretary Pu Joseph Van Lalrinum hna an si. Thimnak hi Pu Van Kulh inn ah ngeih a si i LSA General Headquarters in a kalmi hna hi Camtur khuatlang nih rawl dumṭinak he an rak don hna i siangngakchia hna he zong ton biaruahnak an ngei kho. Tu dirhmun ah Camtur khua ah hin siangngakchia primary le middle school in 200 renglo an um tiah thawng kan theih. Hi Camtur branch thar a ummi hi Bungtlang South LSA Sub Headquarters huam chungah a um lai i a herh ning in Bungtlang South Sub Headquarters nih a zohkhenh rih lai. Hlukhla Kut kum 2019 cu Conhu khua ah sungsai ngai in tuah a si lai. Lai miphun nih ni thlarel in lawmhnak kan ngeihmi pathum hna lak i pakhat hlukhla cu LADC Lairam cozah hruainak in Nohawng ni 26 in ni 27 tiang sungsai ngai in Conhu khua ah tuah a si lai. Hi hlukhla ah hin kutdongtu ah LADC i Arts and Culture EM Pu L Lawm Kim a si lai i kutpa ah LADC Lairam cozah i CEM Pu Ti Za Kung a si lai. Khualzahkai ah Lawngtlai DC Zashanka Ala IAS a si fawn lai. Hi hlukhla tuah dingmi ahhin Bangladesh in Bawm Laihritlai unau hna le Halkha in Laihritlai unau hna zong sawm an si i an hong phan kho lai tiah thawng kan theih. Hi hna pin ahhin Mizoram in Laihritlai unau pang hna le LADC ramchung khua hna in lam a hmuhsak ding pinah Bru le Chakma in lam a hmuhsak ding hna zong sawm an si i Mizoram hlasak thiam Tikos Dara zong sawm a si hlei ah Chin State in Lai hlasak thiam pakhat zong sawm a si i ahodah a hong lai timi a fiang rih lo. LADC ramchung in hlasak thiam hna zong hi ni ah hin hla an sa hna lai. Hlukhla hman ni hnih chung ah hin Lawngtlai in Conhu tiang cu a duhmi paoh cuan kho ding in bus pathum tlikter peng an si lai i chawhvahnak a harnak a um lai lo. Hi ni ah hin Lai zupu zong din ding a um lai i Lai lam le Lai nunphung a phunphun hmuhsaknak le Lai lentecelh a phunphun ah zuamnak zong a um fawn lai. Hlukhla cu LADC hruainak in tuah tawnmi a si i hi hlukhla tuahnak a ruang cu Lai nunphung hlam ṭhannak le ṭhangthar mino hna nih Lai nunphung an hon sunhsak ṭhan nakhnga ruahchannak in tuahmi a si. Mizoram le Bawmram um Laimi tel in CACC Laica ruatkhangtu tonnak Hakha an tuah. CACC Laica ruatkhangtu tonnak cu Mizoram, Lawngtlai le Bangladesh um Bawmram lei in Laimi upa hna i tel in Hakha CACC zung ah February ni 14 thawk in an tuah. Hi Laica ruatkhangtu tonnak ah cathluan chuahpitu hna cu C. Laiki, Mawng Thit San, BA le Lecturer Bawi Tawng, CCU, MA Linguistic nih an chuahpi. Hi Laica ruatkhangtu tonnak ah CACC Laica ruatkhangtu committee chungtel Lawngtlai in Lai upa hna, Bawm lei in upa, Yangon lei le Hakha khua um Khrihfabu kip le media hna tel in upa 50 hrawng an kai. An hnihnak CACC Laica ruatkhangtu tonnak cu Hakha CACC zung February ni 15 zing dar 9 le a cheu in an peh ṭhan. Hi ni ah Lecturer Bawi Tawng nih Laica ṭial ningcang ah cafang komh ning le CACC nih rak tuah cangmi Laica ṭial ning cauk zohfel ṭhannak cathluan chuahpinak a ngei. Nihin ah CACC Laica ruatkhangtu committee nih kan Laiholh hram zeiset dah an si timi he nihin ah kan holh a pialmi pawl an khawmhmi pawl zong an chuahpi lai i zohfelnak ngeih a si i fehternak cu CACC nih an ngeih ṭhan te lai. Hi Laica ruahkhannak ah hin Mizoram lei in mi pasarih an kai kho i Bangladesh in pakhat a kai kho. Mizoram Laimi hna nih an chuahpimi cu calendar nithla relnak ah thlamin pawl ai khat khonak ding le LADC cozah le CACC nih an hmanmi alphabet pawl ai khah khonak hnga an si i Mizoram in a kai khomi hna hi LEKBK Khrihfabu aiawh in mi pahnih, LADC cozah aiawh in mi pali le media aiawh in mi pakhat hna an si. LSA General Headquarters Lawngtlai nih Sangau Primary Health Center zohfelnak a ngei. LSA General Headquarters Lawngtlai i Associate General Secretary Salai C. Vanram Din Mawi hruainak in Sangau damdawi in PHC cu a hmun ah kalcilh in zohfiannak an ngei i rianṭuan hna he tonbiaruahnak an ngei kho. Doctor nih a rak donson hna i Sangau PHC nih an herhmi le chambaunak hna chimṭinak ngeih a si. LSA General Headquarters hruaitu hna hi Sangau PHC ah Doctor le rianṭuantu hna nih an rak don ning a ṭha ngai i an harsatnak ton liomi le mipi sinin soiselnak a um tawnmi hna le an chambaunak le herhmi hna zong ceihṭi a si. LSA General Headquarters Lawngtlai hruaitu hna nih cun an si khawh tawk in Sangau PHC ṭhanchoternak ding le a si ding ning tein a kal khawh nakhnga cozah lutlai hna zong an ton hna lai nak ding in an thlah hna. Tu dirhmun ah Sangau PHC ah hin doctor pakhat a um. Nurse pakhat attack le chuak ding in order hmu cangmi he pahnih an um lio. Lab technician pakhat kum 2007 thok in contract in a ṭuanmi health supervisor pahnih nu le pa pakhat veve um ding a si lio ah in charge bantukin pakhat a um. CHO kum 2017 in a pension cangmi cu tutiang ah amah changtu ding chiah a si lo. Pharmacist pahnih um ding a si lio ah pakhat lawng a um fawn. Microscopist zong kum 2016 thok khan an ngei ti lo. Ophthalmic assistant contract in a ṭuan tawnmi cu kum 2017 khan transfer a si i tu tiangin a changtu ding chiah a si lo. Health worker pahnih cio nu le mipa pakhat veve um ding an si lio ah pakhat lawnglawng an um hna. Clinic center hi Thaltlang khua, Sangau Uan le Vaṭekkai tipi hna ah on sii-inn ngeih cang sihmanhseh pakhat hmanh a function lo pinah cozah lei in pehzulh a si lo. Zan ah nurse duty hna hrangah damlo um lo caan i riahnak ihkhun a um lo. Ambulance cu mipi harsatnak le herhbaunak hngal buin cozah lutlai hna sinah hal an si tawn nain South Lungpher he i hrawm dingin ti an si. Zawtfah rawlchantu ngei lo hrang i rawlchuangtu an um lo caah duty nih rawlchuan a hau tawn. Hi hna pinah hin Sangau PHC nih hin maintenance nak ding an donmi an ngei bal lo i Wi-Fi supply zong an don ṭhat lo pinah zawtfak zohkhenhnak thilri zong an hlun tuk cang pinah an rawk bang cang hna i a thar a phanh lonak zong a sau fawn cang i hman khawh lomi tampi a um cang. Sangau PHC ah hin doctor pakhat lawng um in thlakhat ah ni 15 hrawng lawng a post i um ding in ti a si fawn i a dang cu training, meeting le bialfannak ah caan tuahpiak le tel hrimhrimnak ding training le seminar hna an si i a um lo chung ni 15 hi mipi hna nih harsatnak an ton fatin tawn. Sangau PHC nih hin doctor le nurse pinah rianṭuantu an chambau ruang hna ah le thilri an chambau ruangah mipi soisel le thangchiat an ton caan a um tawn. Hihi LSA General Headquarters Lawngtlai nih cun a hmun ah zohfiannak ngei in harsatnak tonmi le an thilri ngeihdan hna zohfiannak a ngei i cozah nih Sangau PHC ah hin a lung a chia lo siin a hngalh i caan saupi pension le transfer cangmi hna anmah changtu ding an chiah rih lomi le nurse chiahmi hna zong transfer ding le etek sawsawh an simi cu khuaruahhar a sinak le siivai hna zong a phang ding a phan ding bantukin a phan khawh tawn lo caah Mizoram Health Minister zong an ton lainak kong an chim. Tu dirhmun ah hin Sangau PHC in mipi thongruk leng pinah ramleng i ramrikam khua hna zong nih an hon fuhpanh ve tawn. Hi bantukin cozah nih a zohkhenh ṭhat lo tikah LSA nih cun poi an ti hringhran. LSA General Headquarters Lawngtlai i Associate General Secretary nih cun Sangau PHC kongkau ah hin a si dan ding tein a function khawh nakhnga fakpi in rian an ṭuannak lai ding kong chim in Sangau khuapi nih hin PHC lawng si loin CHC hi an phu ve cang a ti i Sangau PHC a hun cang thlun lengmang khawh nakhnga fak deuh le sullam ngei deuh in cozah lei zong ton le nor an timhnak le cozah lei zong nih mipi harsatnak le chambaunak hngal bu in ti hlawhtlinter an timh a zumhnak kong a chim. Hi ni ah hin LSA General Headquarters Lawngtlai hruaitu hna hi Sub Headquarters Sangau in mi ṭhahnem ngai nih an zulh hna. Lawngtlai DC nih meithal chia dih dingin nawl a chuah. Nohawng ni 19 kum 2019 ah khan Lok Sabha thimnak a um dingmi ah Mipi nih zalong le thlamuang tein vote an thlak khawh nakhnga Lawngtlai District Magistrate le Bawrhsap Pi Shashanka Ala IAS nih cun CRPC Code of Criminal Procedure Section 144 nak hngahchan in Lawngtlai District chung i meithal ngeimi vialte hna nih an umnak in police station nai bik ah March ninga kum 2019 a liam hlan hrimhrim ah meithal chia dih ding in theihternak hi a chuah i hohmanh meithal he khualak ah chuak lo ding a si lai i hi theihternak chuahmi nih hin himbawmnak le magistrate pawl bel cu a tel chih lo. Hi nawlchuahmi hi zuh ṭhan a si hlan paoh cu Nohong ni 18 kum 2019 in thla hnih chung a duh lai i a zul duh lomi le nawl a buarmi cu IPC section 188 nak hmang in hrem khawh an si lai. Lawngtlai ah Village Council thimnak ding electoral roll phozar a si. Nohong ni 21 ah khan tukum Village Council thimnak ngeih tik i hman ding Lawngtlai District i Lai Autonomous District Council le Chakma Autonomous District Council i final electoral roll cu Lawngtlai District Election Officer Lawngtlai Bawrhsap si fawnmi Pi Sasanka Ala IAS nih cun Lawngtlai DC Conference Hall ah phochuahnak a ngei i political party aiawh hna sinah a cauk zong a phawt colh fawn. Timhtuah ning ahcun tukum March thla ahhin LADC huamchung i Village Council ummi dihlak 95 ah general election tuah i CADC huamchung Village Council paruk ah by-election tuah a si lai i LADC huamchung ahhin polling station um in station kip ah polling booth pakhat cio a um lai i Final roll i a langh ning ahcun hi polling station 95 hna ahhin vote ngeimi pa 24,500 le nu 25 le 20 an um i an dihlak in voter 49,000 le 120 an si. Draft roll phochuah hnu i luhchapmi 5,451 le hlonhmi 2,101 um in draft roll nakin a karhnak in voter 3,345 a si. Lawngtlai District Election Officer Pi Shashanka Ala nih cun Village Council thimnak caan dingah March ni 12 cu timhtuah cang deuh a sinak le Nohong ni 22 hin State Election Commission sinin fiannak tuah a si lainak kong hna a chim i political party le zatlangbu aiawh hna cu thimnak felfai le thlamuang te a um khawh nakhnga ṭuanpi dingin a sawm colh fawn hna. Lawngtlai ah thiannak lei rianṭuan dan ding ceihmainak ngeih a si. Nohong ni 22 kum 2019 ah khan Lawngtlai DC Pi Shashanka Ala IAS nih cun Lawngtlai District chung i Khrihfabu le zatlangbu hruaitu hna cu DRDA Conference Hall ah tonnak ngei in thiannak lei i rianṭuan dan ding ceihṭinak an ngei. Pi Shashanka Ala nih cun thiannak cu ṭhanchonak tahfung pakhat a si i thiannak lei a hnufum cu a ṭha lo i thiannak lei a ṭhangcho chin ding in rianṭuan a herh a ti i thianhlimnak lei ah cozah nih hmala in ṭuan ve tawn ko hmanh seh mipi an i ṭhangh lo ahcun ṭhancho a har tawn. Khrihfabu le zatlangbu hna cu thianhlimnak dingah covo nganpi kan ngei i zatlangbu rianṭuannak le Khrihfabu pumhnak zongah thiannak lei ah hin fak deuh in cawnpiaknak kan ngeih a herh hringhran. Cozah zong nih fakpi in rian a ṭuan cuahmah lio i thiannak lei a cawnpiaknak ngei dingin cawnpiaktu zong ngei in college le sianginn hna zongah cawnpiaknak ngeih a si tawn a ti. A voi 21nak Lai Sianghleiruun Siangngakchia Bu LSSB Kalay Sports Day an tuah. Lai Sianghleiruun Siangngakchia Bu Kalay Sports Day cu Satawn Certual Kalaymyo ah February ni 16 ṭangin ni 17 kum 2019 tiang nihnih chung an tuah. Zuamnak phun hnih chungin teinak a hmutu hna cu football pakhatnak ah Senthang Peng University Students Fellowship, pahnihnak ah Computer University le nu volleyball ah pakhatnak Zophei University Students Fellowship le pahnihnak Kalay Lautu Students Fellowship an si. LSSB nih zohchunhtlak timi laksawng an tuah i Bual University Students Organization nih an hmuh kan theih. Kum 2019 kum Lai Sianghleiruun Siangngakchia Bu chungtel hna cu Khualhring Tlang Sianghleiruun chungkhar, Vanzang Tlang University Students Fellowship, Vailam Tlang Sianghleiruun chungkhar, Zophei University Students Fellowship, Zahnak Tlang University Students Fellowship, Bual University Students Organization, Mi-e Peng Sianghleiruun Siangngakchia Bu, Senthang Peng University Students Fellowship, Zokhua Area University Students Organization, Kalay Lautu Students Fellowship, Computer University, Technological University, kum 2019 kum Lai Sianghleiruun Siangngakchia Bu hruaitu hna, President Salai Ramzel, Vice President 1 Salai Bawi Bik Thawng Ṭha, Vice President 2 Salai Ca Awi Sang, Secretary Salai Ni Lian Mang, Assistant Secretary 1 Salai Joel Thiang Bik Cem, Assistant Secretary 2 Salai John Lawm Bik, Treasurer Mai Ṭial Pum Cuai, Assistant Secretary Assistant 1 Mai Anita, Assistant 2 Mai Van Sung Chin, Auditor Mai Ṭial Ṭha Chin, Assistant Mai Christabel Dawt Lian Sung an si. Nihin Kalaymyo peng chungah university pathum an um. Cu hna cu University of Kalay, Technological University, Computer University hna an si. Thantlang Chin miphun nih paihbual Vanhmuh Cung nih a co. A kum 71nak Chin miphun ni Thantlang paih zuamnak ah Hriphi khuami Vanhmuh Cung nih a ṭhawng bik bual a co tiah kan theih. Cu bantukin zatlang paih pahnihnak zong Pa Sang Or nih a co ve i tam bik a teitu cu Pa Za Cung Khuafo a si. Minung 16 a tengh hna. An laksawng cu zuamcawh paih pakhatnak 10,000, pahnihnak 50,000 le tambik paih Pa Za Cung 50,000 tiin laksawng pek an si pinah a lenglei in laksawng an pek chihmi hna zong an um rih hna tiah kan theih. Bualco Vanhmuh Cung nih Hakha in paih ruah bak ah Thantlang ka rak ra. Naitan December thla lio ah US lei a tlungmi nih kan khua ah paih an tuah i cu ahcun pakhatnak ka co bal. Hmailei zongah zaanglek lei in ka huam phun a si caah pehzuamnak chungah pehzulh in i teltum ka duh rih, tiah TCP ah a chim. Thantlang CND Bualco Van Duh Cung kum 23 cu Hriphi khua um Pu Biak Hu le Ca Pen i an fa hniang lei a si tiah kan theih. Tukum Chin miphun nih zuamcawh pei ah Thawngtling nih champion a co. February ni 20 Hakha an tuahmi Chin miphun nih zuamcawh pei ah Hakha khuathar in Thawngtling nih champion a co. Tukum Chin miphun ni ah zuamcawh paih cu February ni 20 chun in an tuah i final ah Denmark in a rak tlungmi Chuncung khuami Lian Za Pum le Hakha khuathar in Thawngtling an i pai. Thawngtling nih khel hnih thlak in a tei caah champion a co i pahnihnak laksawng cu Lian Za Pum nih a co. Tukum Chin miphun ni zatlang paih cu February ni 19 chun in an thok i USA in a rak tlungmi Hakha khuahlun Bawi Hnin nih bual a co. Minung tambik a teitu cu Hakha khuathar in Ṭha Hlei Cung a si. Minung 16 a tei hna. Club paih ah pakhatnak laksawng kiat cu Hakha khuathar nih an co. Pahnihnak laksawng kiat cu Hniarlawn nih an co. Zuamcawh champion laksawng cu kiat 15,000 le taisawm a si i Thawngtling nih a co. Zuamcawh pahnihnak laksawng cu kiat 10,000 a si i Lian Za Pum nih a co. Zatlang paih bualco laksawng cu kiat 5,000 si i Bual Hnin nih a co. Minung tambik teitu laksawng cu kiat 2,000 a si i Ṭha Hlei Cung nih a co. Club paih pakhatnak laksawng cu kiat 3,000 a si i Hakha Khuathar nih an co. Pahnihnak laksawng cu kiat 2,000 a si i Hniarlawn nih an co. Paih dawh bik hi Van Nawl a si i kiat 2,000 laksawng a co. Thawngtling hi kum 2017 kum zuamcawh paih ah champion a rak co bal cangmi a si. Kum 2018 kum ah US in a rak tlungmi Rung Lian Ceu nih champion a co. Zatlang pei ah bual a comi Bawi Hnin cu nihin club le zuamhnawh ah aa pai ti lo tiah kan theih. Khavial kha tutan ah thawngthar kan hun phuan khomi cu a si.